Di saat-saat aku nak nyalon itu, malam itu aku bertekuk lutut di depan mak. Iya. Minta doa, minta restu, semoga aku terpilih sebagai sekretaris daerah. Lima, empat, tiga, dua, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Assalamualaikum, Mang Cek Bicek, sanak dulur di mano be berado. Podcast kito kali ini, Wong Kito Becerito, sudah kedatangan tamu istimewa. Kedatangan, sebenarnyo aku yang dateng di ruang kerjo beliau ini. Langsung be kito sapa. Assalamualaikum, Pak Ratu Dewa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Dik. Iya. Iya. Ini Ratu Dewa namo. Tapi aku biar lebih akrab, kandoi manggil Kak Dewa be. Kagek ku cerito ke, ado historisnyo. Ado historis. Iyo, nah, ini menarik. Iya. Waktu pertamo kali masuk koran, waktu jingok di TV swasta kan, Iyo. Sekda Ratu Dewa. Wih, nah, aku tu langsung, walaupun belum jingok mukonyo, Iyo. Lah Ratu Dewa pulo. Lah Ratu Dewa, diembeknyo galo. Ah, ini lah Ratu Dewa pulo, kan. Iyo, iyo. Nah, jadi tapi aku manggil Kak Dewa boleh? Boleh. Oke, Kak Dewa, biso cerito sedikit sebelum kito jauh lebih lanjut. Iyo. Apo asal usul atau makna Ratu Dewa ini? Dewa. Jadi memang unik nih. Jadi pertanyaan ini tu sempat kutanyo ke dengan wong tuo jugo. Oh, iyo. Waktu itu kan, iyo. Berarti aku ni wong ke sekian ribu kali. Iyo, kiro itu. Iyo, iyo. Jadi sebenarnyo aku tu lahir di 17 Agustus. 17 Agustus. 17 Agustus 1969 waktu itu. 69, iyo. Kebetulan kalau panggilan wong tuo aku tu kan Bak gitu, gitu kan, panggilan dia. Iyo, iyo, Bak. Iyo. Lagi upacara, aku lahir, kiro-kiro. Oh, lagi 17 Agustus. Jadi pembina upacara. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, sempat ku nanyo, ngapo dio namonyo Ratu Dewa itu, iyo, iyo, kiro-kiro kan. Menurut dio, Ratu Dewa itu karno ado nilai historis lahir 17 Agustusnyo itu. Walaupun jawab tidak jugo memuaske aku kan, sudah aku maklumi bae kiro-kiro. Aku ni masih mikir, Ratu dengan 17 Agustus apo dio? Iyo, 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 iyo. Jadi dianggapnyo ratu itu apo, kiro-kiro penjelmaan dari keinginan menjadi orang besar, termasuk dewa itu jugo historis dengan 17 Agustus itu. Itu kiro-kiro. Walaupun tadi ku omong ke, jawaban itu memang idak sedikit memuaske, tapi ku pun baru maklumi bae. Iyo. Termasuk adekku dewek kan namonyo Ratu Yulis, itu sendiri. Oh, memang. Jadi doa jugo kali, ye. Iyo, tapi ado beradekan, berapo beradek, Kak? Beradek aku ado sembilan. Ado sembilan. Luar biaso. Iyo. Ini ado yang cewek? Ado yang cewek, yang Tapi yang cewek ado jugo yang namonyo Ratu? Ado Ratu Yulis jugo. Ratu Yulis, dio lahirnyo di 5 Oktober. 5 Oktober, ye. Jadi, tapi dak katek hubungan dengan, kalu kito wong Palembang, Kak? Atau wong Ogan Ilir. Ogan Ilir, yo. Gelar-gelar itu dak katek sebenarnyo. Ado darah Jawo apo? Dak katek jugo. Dak katek hubungan samo Ratu Pantai Selatan apo? Dak katek, eh? Dak katek. Iyo, iyo. Aku dulu Ratu Dewa. Jadi, manggilnyo Ratu apo dio? Ado Ratu Adil kan. Iyo. Oh, jadi itu maknanyo, eh. Walaupun nak disambung-sambung ke, ya, sambung-sambung ke be lah, ya, pokoknyo. Nah, jadi, tapi kalu Ratu Dewa ini dewek kan dak do buat kito tu, jadi laju kan, apo ratu ni kan, cak namo, wah, bukan non muslim kan. Padahal setau aku jugo, Kak Dewa ni jugo salah satu pengurus atau ketuo, ya, dari, apo, ISNU, apo, ya? Iyo. Nah, cak mano cerito dikit? Jadi, sebelum aku cerito ke soal ISNU tadi, iyo, iyo, cerito tentang kecik, takut kecik aku itu, masa kecik aku itu. Iyo. Jadi, sejak dari tamat SD langsung merantau. Merantau ke Palembang, sekolah kan. Nah, banyak jugo yang kiro-kiro nanyo lah, apo kiro-kiro kiat sukses selamo ini. Iyo, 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 iyo. Aku sering cerito bahwa dikit sebenarnyo sukses itu bagi aku cuma sikok, selalu matuhi perintah wong tuo. Oh, dengan mak. Iyo, iyo. Sampai sekarang dengan mak, khususnyo mak, mak itu masih, masih hidup. Alhamdulillah. Kalu bapak? Sudah ninggal. Sudah ninggal, iyo. Jadi, apopun yang kulakuke, nih, apopun yang kulakuke, melangkah ke mano bae, pasti aku tu minta restu dengan mak. Oh, iyo. Nak berangkat ke mano, dengan mak, telepon dio, selalu aku minta doa dengan mak tu lah. Sampai sekarang itu kulakuke. Mako kalu wong nanyo, apo kiat sukses itulah. Selalu mencari ridho mak, minta doa mak, minta izin mak. Itulah yang kulakuke sampai sekarang, Dik. Merinding aku. Iyo, sampai sekarang. Itulah bedanyo, kalu ngomong samo wong hebat nih, baru 5 menit pertamo nih, lah sudah nilai-nilai motivasi, eh. Iyo. Terakhir nih, terakhir aku nak nyalon sekda. Nyalon sekda kan kompetisinyo ketat ini, Dik. Iyo, iyo. Kiro-kiro wong hebat di belakang aku ni dak katek, segalo macam dak katek. Tapi aku yakin bahwa ridho mak tu di atas ridho segalo-galonyo. Iyo. Bahkan mungkin kau dak yakin, Dik. Di saat-saat aku nak nyalon itu, malam itu aku betekuk lutut di depan rumah. Iya. Minta doa, minta restu, semoga aku terpilih sebagai sekretaris daerah. Mungkin kalau hitung-hitungan duniawi jauh dak, eh? Iya, tapi kalau oleh karena kita tu tuahnyo tu, iya, inangnyo tu di umak aja gitu kan. Mungkin kau dak percaya, Dik. Iya. Aku kan merantau ini. Iya, heeh. Setiap aku balik ke dusun itu, Dik, sebelum ke dusun kan jaraknya jauh itu. Di dusunnya di tadi? Di daerah Muara Kuang itu. Muara Kuang, ya. Jadi mak aku tu kan di kebon. Di kebon. Setiap aku balik dari sekolah SMP, SMA sampai kuliah, aku tu dak pernah balik ke dusun. Ngapo? Aku pasti mampir mak dulu. Mak tu kan di kebon. Oh, iya, iya. Jadi mampir mak di kebon, ketika maghrib, menjelang maghrib, baru aku sama-sama mak balik ke dusun. Begitu nyampe tu cium tangan dulu, Masya Allah. Mungkin itulah tuahnyo. Naik speedboat. Speedboat. Kan, apa, jalur transportasi darat kan sulit di Oh, zaman dulu perjuangannyo bukan cak sekarang, kan. Ado ojol, ado tinggal telepon bae, kan. Jadi jual banyu, mampir dulu mak, menjelang maghrib balik samo-samo. Oh, Masya Allah. Dia bawa, apa, bawa kambu kalau kami tu, nah, aku bawa samo-samo. Dan itu begitu bapak meninggal, Dik, Iya. Aku jugo idak langsung balik ke dusun. Pasti aku mampir ziarah dulu ke bak, bapak, bak manggilnyo. Iya, bak. Ziarah, baru balik ke dusun. Dan itu kulakuke sampai sekarang. Iya. Saking aku patuh, sedikit be takut nian kalau ado apo terbesit di mak itu kato-kato dia sakit hati. Iya. Itu aku pelihara sampai sekarang, Dik. Oh, jangan tulah sampai nyakiti hati wong tuo, apalagi mak. Yo, apalagi Rasul jugo ngomong, hormat itu ibumu, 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 baru bapakmu. Iyo, sangkin ke kito harus muliake wong tuo kan, terutama ibu, eh. Masya Allah, luar biaso. Merinding aku. Nah, jadi kalu berarti wong Palembang lah namonyo, darah Musi kan, di Muara Kuang tadi kan. Nah, kalu waktu kecik di SD, SD di Muara Kuang tu lah? Iyo, di dusun. Mulai ngerantau kapan tu? Begitu tamat SD, masuk SMP aku langsung merantau. Waktu SD deket dengan apo, sekolahan dengan rumah tu? Apo jauh jugo? Agak jauh dikit antara rumah dengan SD-nyo. Tapi, nah, kito flashback dulu, waktu masih kecik. Waktu kecik, Kak, itu pergi sekolah naik apo tu? Apo jalan kaki, apo? Pergi sekolah dulu jalan kaki. Jalan kaki. Maknyo ngomong tu idak bersepatu ni. Oh, dak, iyo, kan zaman itu kan. Bukan, maaf ngomong ni nyinggung dikit, tapi jangan singgung ni kan. Iyo. Ini ni memang lah kayo lamo apo dulu tu? Yo, zaman saro jugo. Iyo, iyo, iyo. Aku termasuk yang kiro-kiro kalu apo, istilah keren kito mak ini hari masyarakat marginal, masyarakat miskin lah gitu. Oh, mano miskin, dusun aku itu terpelosok pulo, Dik, jauh. Jauh pulo dari Palembang, eh. Jalan becek, rusak parah waktu itu kan. Macam-macam lah penderitaan. Jarang lah nak nyek kota tu, eh. Oh, jauh, kiro-kiro itulah. Nah, ado kenangan dak waktu SD, ono pergi sekolah? Cukup banyak, Dik, kenangan tu sebenarnyo. Apolagi di kapan balik ke dusun tu, Dik. Iyo. Paling yang ku cari kawan-kawan aku sekelas. Sekelas. Masih? Sampai sekarang. Iyo. Masih ado sikok-sikok. Pajak, kapan aku balik kan, ku cari dio. Iyo, iyo, iyo. Itu ngumpul. Memang agak minder, tapi aku idak, aku datangi rumahnyo kan. Termasuk kawan-kawan aku SMP, sekelas, sebangku, aku cari, aku datangi. Iyo, iyo. Memang, yang namonyo dulu kan jauh, nunggu kiriman tu lamo ni, pakai motor banyu kan. Kiriman apo? Kiriman apo, berupa duit, apo beras dari dusun. Kan aku sekolah dari SMP tu kan. Oh, SMP. Jadi waktu SD masih di dekat rumah? Idak, SMP lah pindah. Ya, waktu SD dekat rumah masih. Tapi dekat rumah. Sedekat-dekatnyo zaman dulu masih jauh jugo. Masih jauh, masih berjalan. Dan dulu nenteng sepatu. Apo dak bersepatu nian? Nenteng sepatu. Nenteng sepatu. Karno jalan tu Jalan tu becek kan. Saking licinnya tu, eh. Saking licinnya kira-kira itu. Iyo, iyo, samo kawan-kawan, eh. Iyo, samo kawan-kawan. Iyo, tapi tetep semangat, eh. Tapi sempet dak dulu cita-cita tu ado pikiran, Kak? Jadi, wah, besak kagek aku ni berhubung, maaf ngomong kato Kak Dewa tadi, masyarakat marginal, ado tepikir, "Ay, aku pokoknyo harus jadi wong kayo, minimal jadi sekda." Tepikir dak cak itu sebelumnyo? Sebenarnyo dak katik jugo. Dak katik, eh? Jadi ngalir bae. Cito-citonyo sejak kecik tu karno aku ni hobi dengan kakak kan. Kakak tu bekebun, betani gitu kan, kadang nampas karet. Nah, aku melok terus. Oh, melok jugo? Iyo, jadi jarang aku melok kan, karno kalu budak-budak remaja tu kan bekumpul, olahraga, main voli. Nah, aku ni dak hobi. Oh, dak hobi. Jadi melok kakak tu lah paling cari ikan, bekebun. Jadilah terbiaso. Apo? Pengen jadi insinyur pertanian. Cerita awal dari kecik. Karno melok kakak tadi kan. Pengen ngidupke pertanian di, jadi putra daerah, ya. Ya, kenyataannyo jadi, ya tadi ngalir bae kan. Tapi itu kan ado hikmahnyo jugo, Kak, eh. Maksud itu jadi mental samo kebiasaan kito tu sudah terlatih dari kecik. Biaso begabung samo wong ngomong wong masyarakat biaso. Iyo. Terus biaso begawe, ringan tangan, mak ji wong tu. Ringan tangan. Ya mungkin itu jugo yang mungkin dijingok wong, ayo, budak ni pacak galo aja. Jadi jangan sampai apo kehidupan aku masih kecik sampai sekarang itu ilang itu bae. Di sekarang aku lagi buat buku. Buat buku tu buku? Memoir Ratu Dewa. Memoir Ratu Dewa. Cerita dari kecik-kecik sampai sekarang, lagi naik cetak sekarang kan, itu buku terus sampai ke aku sekarang. Itu buku lagi dibuat. Berarti pas nian ya kita buat podcast ini, anggaplah bocorannyo, sinopsisnyo. Oh ya, walaupun kagek lengkapnyo kagek, saksikan atau dapatkan buku-bukunya di toko-toko buku terdekat. Nah, kalau itu kalau masa keciknyo SD. Iya. Tapi kalau ngomong ke akademis ya, ngeraso kito tu wong yang biaso be di akademis apo yang, oh ya, aku ni termasuk pintar jugo situ. Apo biaso-biaso bae dulu tu? Memang sejak sekolah itu kiro-kiro aku ni datar-datar bae cak itu ni. Memang sempat kuliah, terus karena perjuangan ini agak panjang kan. Panjang. Memang relatif singkat menyelesaikan S1, S2, terakhir S2 memang ada predikat yang bagus lah atas penilaian cum laude waktu itu kan. Oh, cum laude. Tadi cuman ngalir bae, S1-nyo sangat memuaskan. Oh, iya. Dapat beasiswa. Bukan, kamu tu ngomong datar nian, cuman cak tinggi. Merendahkan diri, meninggikan mutu. Cak mano biar kedengeran tidak sombong, cak tu. Iya. Iya, iya, iya. Hobi jugo waktu itu masih mahasiswa itu kan, hobi organisasi, hobi nulis. Oh, hobi nulis. Hobi nulis. Iya. Hobi nulis tu dari mano, Kak? Kan maaf ngomongin dulu di petani istilahnya. Itu setelah kuliah. Oh, setelah kuliah, semester 1 mulai hobi nulis kan. Iya. Mako keluarlah buku pertamo aku, Lapas Pena Mantan Seorang Aktivis. Nah, itu ado bukunyo, Lapas Pena. Jadi di opini, kalau dulu di media-media lokal cukup banyak itu beberapa tulisan dan bukunyo sampai sekarang ado terdokumen. Jadi suai lah kamu jadi sekda ni. Lah sekda, terus alim pulo pengurus ISNU. Amin. ISNU ni kan Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama, Aswaja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iyo, lah. Jadi cak si Boy kamu tu. Baik hati dan tidak sombong, jagoan lagi pula pintar. Kayo, uji kawan aku Mang Cek Dayat tu, Mang Dayat, bukan be cak Rhoma. Lah pacak nyanyi, alim, penceramah, biso galo, kayo pulo. Jadi cak itu. Tapi waktu dulu termasuk golongan budak yang nakal apa biaso-biaso bae, Kak? Pernah dak ado masalah di sekolahan, apa sampai keno panggil guru apa? Kito ngomong lagi kecik lah itu. Lagi kecik. Ya, alhamdulillah sampai sekarang kito, khususnya aku, idak terlibat lah yang model mak itu. Iyo. Tapi memang lagi kecik tu hobi kalau apo, jalan ke hutan-hutan, gitu. Karena memang di desa, di dusun. Cara di dusun, iyo, kan, iyo. Agak, kalau dari Palembang tu sekitar berapa kilo? Jauh jugo, weh. 130 kilo, 124 kilo. Dan dulu tahun 60-an. Iyo, 60, 70-an. 70-an tu yo bukan cak sekarang. Bukan cak sekarang. Lewat tol, lewat ini, jalan dah bagus. Naik ini be, 20, 40 menit sudah nyampe kan, gitu. Men dulu mungkin nak setengah hari kali. Setengah hari, iyo. Dan juga mobilnyo dulu, kalau nak ke Palembang cak mano, Kak? Dulu rame, sudah cak sekarang apa cak mano? Kalau dulu kan masih naik motor banyu itu, naik speedboat. Speed. Oh, dak dulu jalan darat? Idak jalan darat. Jadi turun di? Naiknyo dari Tanjung Rajo, dari Tanjung Rajo. Tanjung Rajo. Itu pun jalan dulu, eh. Iyo, nak ke Tanjung Rajo tu. Wih, perjuangan nian kalau nak ke Palembang. Stop di BKB? Iyo, stop di sini, di BKB dulu kan. Di BKB. Di daerah Sekanak, iyo, stopnyo. Baru nak ke mano-mano. Ke Tanjung Rajo kan. Itu sejak lah tahun 90-an baru ado mobil. Mobil tu paling-paling sebulan sekali kadang kan. Nah, itu perjuangan memang panjang waktu itu. Nah, kalau ngomongi perjuangan, nah, ini mohon maaf bukan nak ngulik kisah sedih. Iyo, iyo. Dulu tu kan agak zaman agak susah jugo gitu. Sempet titik yang agak susah pas sekolah, pernah jugo dak ngeraso keberatan bayar sekolah? Oh iyo, ado cerito memang. Iyo. Saking, mohon maafnyo ngomong itu, kan waktu itu kan nak bayar SPP segalo macam, BP3 dulu, eh. Susah kan. Iyo, iyo, iyo. Karena bapak lah ninggal waktu itu kan, ke kakak aku tuo sekali kan. Masih hidup. Anak banyak, maaf ngomong tu, eh. Ibu tu petani. Petani. Mohon maafnyo ngomong sampai terjual apo, cak jalo itu untuk nangkap ikan itu. Oh, jaring untuk itu, eh, untuk nangkul itu. Oh. Untuk biayai sekolah aku dulu kan. Padahal jalo itu untuk nyari nafkah, nyari nafkah gitu. Nah, jadi kalu hobi jajan jugo dak dulu, Kak? Aku dak hobi jajan. Dak hobi, kareno nyingok keprihatinan wong tuo tu jugo, eh. Iyo, dak hobi. Dan yang aku tangkep dari Kak Dewa ni ado nilai-nilai inspiratif bahwasanyo dari kecik tu sudah nanamke hormat dan sayang, ngargo nian wong tuo. Iyo. Mungkin itulah tuah kito tu, jadi perjalanan tu biarpun susah, akhirnyo biso sukses lah, eh. Kareno anu, Dik, pesan mak aku nian itu. Iyo, iyo, iyo. Nak, kau sekolah jangan nian sombong, Dik, ngomong. Jangan sombong. Makonyo setiap aku balik ke dusun, Dik, pasti wong tuo tu dari aku, ku sujud di galo. Oh. Betemu di mano be, sampai aku di kantor gubernur, kapan kunjungan meloki Pak Gubernur dulu, ku cari wong dari dusun, ku sujuti. Nah, itulah buat kagum di dusun aku sampai sekarang kan. Oh, iyo. Aku balik be, kalu balik ke dusun itu, wong tuo, guru-guru aku yang dulu ngaji, guru sekolah, aku datangi ke rumahnyo. Oh, iyo, iyo. Ku sujuti mereka-mereka. Mungkin itu jugo doa mereka, kan. Nah, caknyo yang ini jugo yang sudah jarang, nilai-nilai yang cak ini, Kak, yang sudah agak tergerus zaman. Limo, empat, tigo, duo, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Di saat-saat aku nak nyalon itu, malam itu aku betul lutut di depan rumah. Iyo. Minta doa, minta restu, semoga aku terpilih sebagai sekretaris daerah. Limo, empat, tigo, duo, satu. Tutup pintunyo. Oi, Des, minggir. Jangan depan pintu, berat jodoh kau. Assalamualaikum, Mang Cek Bicek, sanak dulur di mano be berado. Podcast kito kali ini, Wong Kito Becerito, sudah kedatangan tamu istimewa. Kedatangan, sebenarnyo aku yang dateng di ruang kerjo beliau ini, eh. Langsung be kito sapa. Assalamualaikum, Pak Ratu Dewa. Waalaikumsalam.